A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, mv douc hnoi hnangv deix nor, yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, yiem meih nyei biauv fai yiem meih nyei hmuangv doic, haaix dauh siou nyaanh mbuoqc? Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv. Beiv zanc jaa-ndaangc mbuo gorngv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac, mbuo gorngv douz naaic haih bungx biangh liuz buov zuqc ga'naaiv yangh. Douz bungx biangh buov zuqc ga'naaiv yangh. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, buov baengc nyei, haaix zanc ngoi ngoi yangh wuov, nziemv nziemx wuov. Domh mienh haaix zanc yaac gorngv weic zuqc mbuo fu'jueiv naaic mingh zueiz nitv wuov, douz nzauc hlen. Liuz ninh mbuo buov zaangh buov douz naaic, ninh haih maaih douz-fing la'haaix, biapv biapv nyei cuotv nzauh heix dangh deix douz-fing haih daaih naetv zuqc mbuo nor, ziouc gorngv, mv dungx daaih fatv jiex ndaangc oc. Douz naaiv haih bungx biangh buov zuqc ga'naaiv yangh nyei. Naaiv se benx haaix jangx waac-puix orqc, biangh caux yangh se nitv fatv nyei wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. doic mbuo mv hiuv gorngv haaix dauh siou nyaanh mbuoqc. Yiem meih ganh nyei biauv, meih nyei hmuangv doic, fai mbuo i hmuangv, nzengc-nzengc camv mbuo i hmuangv lorqc. I hmuangv naaic haaix dauh siou nyaanh mbuoqc mv bei, maaih deix se bun nqoi siou oc. Maaih deix bun nqoi siou liuz bun nqoi maaiz ga'naaiv. Aengx maaih deix se haaix jangx gorqv-mienh siou gorqv-mienh nyei liuz aengx maaih mbu'ndongx nyei nyaanh, se domh zuangx nyaanh juangc jienv longc wuov nyungc wuov. Aengx maaih deix se siou nyaanh se benx m'jangc dorn wuov bung, maaih deix se benx zuqc m'sieqv dorn wuov bung. Mv baac nzengc-nzengc camv, m'sieqv dorn siou gauh camv zeiz nyei saah. Siou nyaanh nyei mienh se gauh oix zuqc goux mangc hmuangv doic gauh camv. Haaix dauh siou nyaanh mbuoqc, haaix dauh nanv nyaanh mbuoqc, wuov dauh oix zuqc liuc leiz yiem biauv zong qiemx longc nyei ga'naaiv. Mv gunv mbuo nyanc nyei, hopv nyei, longc nyei, zoux nyei ziex nyungc ga'naaiv naaiv mbuo zuqc mangc taux mv deix jauv. Hnangv maaih deix hmei nzauv nzengc, weic zin nzengc, fanh ziu nzengc, lai-maeng, lai-nqaai, ga'naaiv-ndaang, yietc zungv naaiv nzengc. Maaih deix hnaangx hmeiv lorz haaix fai hmei lorz haaix yietc zungv naaiv mbuo oix zuqc liuc leiz. Mv deix yietc zungv ga'naaiv nyanc yiem mbuo ganh nzengc aqv. Mv baac oix zuqc zanc-zanc funx jienv, saauv jienv nyaanh. Liuz haaix jangx ga'naaiv hnangv haaix nor longc cingx bun ninh maaih lamh longc, longc taux gaux. Hnangv deix nor longc se daaih tengx mbuo zanv duqv deix. Dongh mv deix naaiv nanv nyaanh mbuoqc wuov dauh oix zuqc mangc muonc nyei, funx muonc nyei mv deix jauv. Maaih deix mienh haaix jangx duqv nyei nyaanh se duqv daaih benx nyaanh hlaax. Maaih deix se benx gong-hnoi oc, benx gong-zinh mbuo yietc hnoi zoux yietc hnoi duqv. Maaih deix se yietc hnoi la'baaix duqv nzunc fai 15 hnoi duqv nzunc fai. Naaiv se mbuo duqv nyaanh nyei jauv. Maaih deix se maaih linh maaih louc nyei oc, mv baac se gorngv hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh, mbuo mv maaih dorngx maaic gong, mbuo mv maaih dorngx duqv nyaanh. Mbuo daaih ziangh hnyangx nyei zoux liangx zoux ndeic, zuangx hnaangx nyanc, zuangx deix baav ga'naaiv maaic. Maaic ga'naaiv nor m'nziex yietc hnyangx duqv nzunc aqv, duqv diqv dien hnangv. Liuz nor naaiv se mbuo duqv nyaanh nyei jauv. Maaih deix se mbuo ganh zoux saeng-eix nyei nor, ih jaax hnoi maaih deix mbuo ganh haih maaic ga'naaiv, mbuo hnoi-hnoi maaih duqv nyei yaac maaih nyei oc. Hnangv naaiv nor mv gunv meih nyaanh hnangv deix nor duqv yaac baac, mbuo oix zuqc haih hiuv duqv hnangv haaix nor longc, haih zanv mv baac mv zeiz njapv. Mbuo longc nyei, nyanc nyei, mbuo oix zuqc nyanc oix zuqc longc. Mbuo oix zuqc zanv nyei mv baac mv zeiz gorngv zanv daaih siangx mv longc yaac mv nyanc yaac mv bun, naaiv nor yaac mv zeiz oc. Yaac mv zeiz gorngv oix zuqc haaix zanc yaac longc, haaix zanc yaac nyanc, hiuv duqv nyei, mv baac daaih mv dingh dangh nyei wuov nyungc oc. Mv baac ziex nzunc mbuo hiuv duqv horpc fai maiv horpc. Mv zeiz gorngv oix longc ziouc longc, oix nyanc ziouc nyanc. Maaih deix mbuo zuqc mangc gorngv naaiv horpc nyei fai, horpc zuqc maaiz nyei fai, mv horpc zuqc maaiz. Se gorngv ih zanc meih maaiz daaih meih gengh nyanc duqv zuqc nyei fai, fai la'guaih buatc lai nzueic daaih maaiz daaih siou jienv ndaangc. Se gorngv siou liuz, ih hnoi meih mv bangc siang nyanc, njang hnoi meih yaac mv duqv kungx nyanc, hnangv hnoi benx loz-lai. M'deix lai naaic mv gunv meih maaiz ziangh hoc ndongc haaix nzueic, mangc daaih ndongc haaix kuv, mv baac jiex liuz buo hnoi benx loz-lai, lai yangh mi'aqv, zueiz mi'aqv, mv kuv mi'aqv, maaih deix zungv huv. Ziouc wuov oix zuqc aengx bun dungz nyanc. Mv maaih dungz nyei mienh, ziouc wuov guangc mi'aqv. Dongh deix mbuo funx daaih mv mbu'ziex ziepc nyei nyaanh, mv mbu'ziex baeqv nyei nyaanh, guangc nzunc mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv yietc nzunc meih guangc 10 norm, 20 norm zinh nyei ziangh hoc, meih guangc 10 nzunc nyei, meih guangc 20 nzunc, 30 nzunc fai lauh mingh yietc hnyangx meih guangc 100 nzunc nor, meih zorqv deix yietc zungv nyei zinh nyaanh funx mangc gaax ninh ndongc haaix nyei camv. Naaiv se oix bun mbuo lomh nzoih tengx jienv hnamv. Liuz mbuo zanc-zanc mv dungx bun nyanc nyei longc nyei yietc zungv dangx. Naaiv se siou nyaanh mbuoqc nyei mienh oix zuqc haaix zanc dimv mangc. Mbuo zouv lai-hnaangx ziangh hoc mbuo mangc gaax, se gorngv nzauv zoqc aqv, naaiv benx nqa'haav laai wuov mbuoqc, mbuo zungv oix zuqc zorqv fiev jienv ndaangc oc. Fiev jienv sou gorngv maaiz nzauv. Liuz m'kuaaiv zeiv naaic mbuo mv dungx dapv ndo, mbuo fapv jienv ndau nqa'haav fatv nyei, zorqv zeiv caux wuov fiev nzaangc nyei batv juangc jienv fai nitv jienv doic, hietv jienv ndau nqa'haav cipv jienv fai baqv jienv ndau njongc laanh haaix ndau, mbuo zuqc lorz dorngx an jienv nqaengc nyei yaauc nyei, mv bun fu'jueiv zorqv mbuo nyei guangc. Mbuo ganh yaac mv haih la'kuqv wuov nyungc wuov. Se gorngv hitv deix zouv zouv hitv yie buatc hmei zoqc aqv nor, mbuo aengx fiev jienv zuqc aengx maaiz hmei, maaiz nzauv maaiz hmei. Liuz nzunc mbuo mangc fanh ziuh nqaai aav lamh nzengc, mbuo aengx fiev jienv aengx fanh ziuh nqaai, fai fanh ziuh mbuonv, fai weic zin. Mbuo zorqv yietc zungv fiev nzengc daaih liuz nor, mbuo mangc gaax haaix zanc njang hnoi yie njiec mungv, yie mangc gaax haaix nyungc dongh waac corc aengx zengc camv nyei fiev nyei ziangh hoc mbuo haih maaih batv ziqv nyei zeiz nyei saah. Haaix nyungc horpc zuqc maaiz nziouv nor, mbuo zorqv norm dorngx kuing jienv diqv dien fai waac dien waeqc fai zoux dien biangh, mbuo beiv hiuv duqv gorngv naaiv oix zuqc maaiz aqv. Ganh nyungc nor se aengx zuov dangh duqv nyei wuov nyungc waac. Mv baac haaix zanc meih njiec mungv meih mv dungx la'kuqv mv kuaaiv zeiv dorh jienv mingh. Liuz nor mbuo oix qiemx zuqc maaiz ga'naaiv mbuo ziouc dorh daaih mangc aqv. Maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc maaiz. Hnangv naaiv nor mbuo ga'naaiv mv liemh zeih dangx. Liuz mbuo yaac mv zuqc maaiz camv gorx daaih taux ndui jienv ndau, bun nziouv, bun mbien-bieh lo haaix, bun gaeng ngaatc mbuo nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh siou nyaanh mbuoqc wuov dauh gauh oix zuqc goux mangc hmuangv doic. Mbuo mv zeiz nanv nyaanh mbuoqc nanv jienv mbapv zienc nyei yietc dangh yaac mv dongz. Hmuangv doic qiemx nyanc nyei, qiemx longc nyei, mbuo yaac mv bun. Hnangv nor zoux naaiv, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo goux mbuo hmuangv doic hnangv deix nor goux. Se gorngv goux daaih bun ninh mbuo liemh ngorc yiem, biauv ninh mbuo nyanc mv beuv, ninh mbuo zuqc cuotv ga'nyiec. Dangh ninh cuotv ga'nyiec ninh mbuo zoux bun mbuo nyei mengh dauh ndortv, zoux bun mbuo nyeiv yaac maaih nyei orqc. Fu'jueiv naaic se gorngv mbuo uix mv beuv nor, ninh mbuo cuotv ga'nyiec ninh mbuo za'gengh, mbuo mienh gorngv ngorc cei nyei, buatc deix nyungc duqv mbuo nyanc zuqc naaic siangx baaic domh mienh nyei hmien wuov, ninh haih hnangv nor nyei. Hnangv naaic nor, mbuo hnamv daaih nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh nzengc-nzengc camv benx sieqv dorn saah? M'jangc dorn yaac maaih nyei orqc, mv baac se zoqc nyei. Yie ganh buatc, nziex yie buatc yietc dauh i dauh nyei dorngx, buo dauh nyei dorngx, dongh wuov hiuv duqv gorngv m'jangc dorn nanv nyaanh mbuoqc. Mv baac nzengc-nzengc camv sieqv dorn nanv. Hnangv naaic meih mbuo m'sieqv dorn doic aac, meih mbuo nanv nyaanh mbuoqc mbuo mangc gaax, fu'jueiv qiemx longc nyei maaih haaix nyungc. Liuz mangc gaax hmuangv doic qiemx longc nyei maaih haaix nyungc. Mbuo ganh qiemx longc nyei maaih haaix nyungc mbuo yietc zungv oix zuqc zoux daaih yuonh nyei. Nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh mv dungx kuei mbuo ganh nyei hmuangv doic. Da'baav nanv jienv mbapv zietc nyei, m'jangc dorn qiemx longc haaix nyungc mbuo yaac mv dongz mv kuatv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se zoux mv horpc. Da'baav se gorngv jienv jiex ndaangc nor, ninh mbuo oix hopv deix ga'naaiv, oix laanh deix ga'naaiv, biauv mv maaih, ninh mbuo zuqc cuotv wuov naah mingh lorz. Cuotv wuov naah mingh lorz nzunc baav mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv zanc-zanc lorz, haaix zanc yaac mingh, hnoi-hnoi mingh, ndorm-ndorm mingh, mienh hnangv deix nor hnamv. Mienh ndorm-ndorm buatc meih nyei m'jangc dorn mingh ninh mbuo nyei biauv, hopv ninh mbuo nyei ga'naaiv, laanh ninh mbuo nyei dorngh, laanh ninh mbuo nyei njuov, haaix zanc yaac daaih taux zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Nzunc baav naaiv se nziex ninh mv hnamv haaix nyungc camv, mv baac se gorngv camv nyei, camv nzunc nyei, yaac mv zeiz camv nzunc aqv. Maaih deix hnoi nqaeqv hnoi, maaih deix hnoi-hnoi daaih. Hnangv nor zoux nor, se gorngv mienh daaih mbuo nyei biauv hnangv nor zoux, mbuo ganh hnangv deix nor hnamv. Liuz se gorngv mbuo nyei mienh mingh mi'aqv-dorngx hnangv nor zoux, naaiv se gorngv haaix nyungc? Waac mv zuqc gorngv cuotv, mv baac mangc mienh zoux eix leiz, mienh cai duqv cuotv aqv. Gorngv nor meih nyei biauv hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Mbuo mv oix bun mbuo nyei hmuangv doic zuqc baaic norm mengh. Mbuo ganh yaac mv oix ndaam norm mengh nor, meih longx-longx goux mangc meih nyei hmuangv doic oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Jangx taux zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, maaih maiv yietc hnoi yietc nyouc, longc douc ziex jienv yiem nyouc. Hnoi-hnoi wuov mueiz zuqc liouh yiem nyouc, nzauh ndongc haaix maiv maaih dorngx kaux, weic laaix maiv hiuv Tin-Hungh. Za'gengh korv-lienh mbuo nyei loz-maengc, yie daaih kungx hnamv zoux waaic, yaac haih oix hnamv zoux loz. Ih hnoi bun mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo nyei Tin-Hungh, zungv longc mbuo benx ninh naamh nyouz. Mangc gaax Tin-Hungh nyouv ndongc naaiv ndaauv, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih nqemh daanh baan mbuo daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun mbuo nyei maengc baengh orn. duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mangc gaax Tin-Hungh hnyouv ndongc naaiv ndaauv, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih nqemh, daanh baamz mbuo daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun mbuo nyei maengc baengh orn. Oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc, daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Njien-youh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux haaix dauh siou nyaanh mbuoqc. Liuz nor, doqc dien naaiv sou, Ging-Sou gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem hmuangv doic, yiem mbuo biauv zong nyei mienh, longc jienv jiex mbuo oix zuqc maaih nyei se hnamv mienh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Meih hnamv nyaanh mbuoqc nyei mienh aac, meih hnyouv ndaauv nyei fai? Fai da'faanh haaix dauh kuatv norm, meih yaac hnyouv mv nqaai. Haaix dauh longc aqc haaix nyungc, meih yaac nietv jienv fai? Se gorngv meih hnamv mienh, se gorngv meih hnamv meih m'jangc dorn, m'jangc dorn nyei a'nziaauc doic taux, m'jangc dorn nyei muoz-doic taux, m'jangc dorn nyei domh mienh diex maac taux, m'jangc dorn nyei youz, m'jangc dorn nyei gorx, meih nyei m'jangc dorn nyei muoz-doic, a'nziaauc doic yietc zungv, meih zoux longx bun ninh mbuo nyei fai? Se gorngv meih hnamv mienh, se gorngv meih hnamv meih nyei m'jangc dorn, fai se gorngv meih hnamv meih sieqv dorn, meih zoux longx bun ninh mbuo nyei fai? Zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo nyei fai? Ziex nzunc mv zeiz ninh mbuo biauv, ninh mbuo daaih taux, ninh mv hiuv duqv haaix dauh zoux. Haaix nyungc yiem haaix lorz mv buatc, haaix nyungc fapv haaix norm dorngx ninh mv hiuv. Siou ga'naaiv yaac mv hiuv duqv mingh siou haaix. Meih zoux hnyouv ndaauv nyei daaix ninh mbuo nyei fai? Siou nyaanh mbuoqc nyei mienh, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv ndaauv taux mv deix jauv. Mbuo longc nyei ga'naaiv mv zeiz nyaanh mbuoqc mbuo ganh nanv, taux ziangh hoc ga'naaiv nzengc mbuo aengx zuov jienv bun mienh maaiz. Naaiv yaac mv zeiz saah. Mbuo nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh mbuo ganh zuqc div mangc. Nzox lui-houx nyei mbuonv nzengc nyei fai? Nzaaux sin nyei ga'naaiv corc maaih camv nyei fai? Mbuo nyei nyaah ndie, mbuo nyei yaac gau corc maaih camv nyei fai? Mbuo mueiz nqorngv nyei ga'naaiv corc maaih nyei fai? Fu'jueiv longc mingh horqc dorngh nyei ga'naaiv, doqc sou nyei ga'naaiv, maaih nzoih nyei fai? Fai maaih nyungc oix zuqc lorz nyei fai? Naaiv mbuo oix zuqc dimv mangc, oix zuqc naaic, oix zuqc mangc. Mbuo ganh nyei biauv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv nzengc. Haaix norm dorngx maaih mbu'ziex norm gorqv, yietc norm gorqv hietv mbu'ziex longx ga'naaiv, mbu'ziex faang ga'naaiv, deix yietc zungv ga'naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv. Faang gu'nyuoz dapv mbu'ziex yiemc lui-houx, dapv suangx fai siou sou fai siou ga'naaiv fai. Mv norm faang se mbuo nyei m'jangc dorn nyei fai, mbuo nyei domh mienh nyei fai, mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv se dongh haaix dauh nyei fai. Mv deix yietc zungv naaiv meih oix zuqc hiuv nyei. Weic zuqc mbuo goux mangc nzengc yietc biauv, yietc hmuangv doic, ziangh norm biauv nyei, mbuo ganh goux mangc nzengc nyei saah. Dongh naaiv mbuo oix zuqc hiuv muonc, mbuo mv dungx hnamv gorngv, zuqc binc naaiv daaih yietc zungv nyei, ninh oix zuqc tengx deix, ba'laqc mv tengx yie ganh yie mv zoux. Se gorngv meih gorngv meih mv zoux, ninh yaac mv zoux nyei, haaix dauh zoux mv deix gong naaiv? Mbuo mienh mv dungx tuix zeih. Buatc haaix nyungc hnangv mbuo mienh gorngv nor, caangv nyanc naaiv nyeiv hnangv, caangv gong zoux mv zuqc nyeiv oc. Hnangv naaic nor, mbuo yiem mbuo ganh nyei biauv, mbuo ganh nyei gong, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo caangv jienv zoux. Se gorngv haaix dauh mv nanv nyaanh mbuoqc bun cing gorngv, ganh nyungc naaic ninh mv baac mv nangc haih liuc leiz nyei mienh, ninh se daaih mv haih nanv nyaanh mbuoqc. Se gorngv meih haih nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh bun cing gorngv meih haih mingh goux mangc yietc biauv mienh, meih se daaih nanv duqv norm nyaanh mbuoqc jienv. Naaiv se nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh aac, meih oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, zoux longx bun mienh. Liuz se gorngv mbuo hnamv mienh mbuo yaac mv mueic jieqv. Se gorngv mienh nyei ga'naaiv waaic ndaangc, gorngv heuc mbuo oix zuqc maaiz fai maaih mienh maaiz bun ninh mbuo fai, mbuo yaac mv zuqc mueic jieqv ninh mbuo nyei. Ov, nyaanh naaic lomh nzoih lorz daaih kouv nyei. Ninh duqv siang-heh yie mv duqv, yie hnyouv mv nqaai. Ninh duqv siang-ga'naaiv yie mv duqv, yie haiz mv oix. Se gorngv hnangv nor bun cing gorngv mbuo ganh mueic jieqv mbuo nyei mienh. Mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo siou nyaanh nyei mienh aengx maaih nyungc za'gengh jienv jiex nyei gong. Se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh meih ziouc hiuv aqv. Mbuo gorngv 10 gouv nyei yietc gouv, mbuo oix zuqc zorqv cuotv daaih bun Ziouv. Meih nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh, haaix zanc meih duqv haaix nyungc nyaanh daaih yaac baac, mv nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh naaic, mienh bun nyaanh daaih ninh daaih cunv meih nzengc lorqc. Bun meih mbu'ziex, haaix dauh bun haaix nyungc baac ninh daaih zorqv sungv jienv meih, ninh daaih mv gunv aqv, ninh mv mangc aqv. Mbuo ganh oix zuqc mangc, oix zuqc saauv, oix zuqc dimv mangc gaax. Maaih mbu'ziex hnangv naaic, Tin-Hungh nyei buonc benx zuqc mbu'ziex. Mv dungx la'kuqv nzunc nzunc mbuo duqv mbuo nyei zinh nyaanh daaih, mbuo zuqc zorqv cuotv Ziouv nyei buonc, 10 gouv nyei yietc gouv wuov. 10 norm aqv, zorqv cuotv yietc norm, 100 norm zorqv cuotv 10 norm. Dongh mv deix naaiv nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh oix zuqc jienv jienv zoux. Mv nanv nyaanh mbuoqc mienh ninh mbuo mv gunv meih lorqc, sueih binc meih. Naaiv yiem meih ziepc zuoqv nyei fai mv ziepc zuoqv zoux mbuo naaic hnangv. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv haih ziepc zuoqv bun mbuo nyei hmuangv doic. Nzunc baav mbuo zungv corc haih gorngv-baeqc fai haih nzepv cuotv nyei fai. Se gorngv meih mv haih ziepc zuoqv bun Ziouv nor, meih yaac mv ziepc zuoqv bun meih nyei nqox, meih yaac mv haih ziepc zuoqv bun meih nyei auv. Mbuo mv zeiz nanv nyaanh nyei mienh mbuo duqv nyaanh longc gauh camv oc. Nanv nyaanh nyei mienh gauh oix zuqc hnamv camv, gauh oix zuqc nzauh camv. Weic zuqc mbuo buatc nyei gorngv nzengc aqv, mv maaih aqv, oix zuqc aengx longc naaiv, oix zuqc aengx longc wuov, haaix nyungc zuov dangh duqv, haaix nyungc liemh zeih oix zuqc lorz. Mv deix zungv ninh mbuo hiuv nyei. Liuz nor, zoux bun mbuo longc deix yaac gamh nziev jienv, gamh nziex jienv longc. Mv baac mbuo daaih oix zuqc longc nyei, liuz daav jienv za'eix mingh. Yaac mv zuqc gorngv nzunc nzunc buatc nyaanh zoux deix yaac mingh gorngv aqv, nyaanh mv gaux longc aqv, hnangv naaiv hnangv wuov. Naaiv benx la'ngopv nyei waac gorngv liuz zoux mv cuotv nyungc cuotv liuz, hoic mienh caux jienv mbuo nzauh. Aav dangh nzauh daaih hnyouv huaang daaih hnamv camv daaih mbuo gauh yaac fatv maaih waac camv nyei gorngv nor, zoux bun mbuo i hmuangv mv haih da'goih laaix zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zanc-zanc dimv mangc gaax, mbuo nyei nqox dongh mv nanv nyaanh mbuoqc wuov dauh ninh qiemx zuqc haaix nyungc. Nzunc baav mbuo dimv cuotv mbuo naaic gaax ninh, mv nyungc ga'naaiv naaiv hnangv deix nor aengx longc duqv nyei fai? Fai oix zuqc aengx lorz norm siang, lorz nor oix zuqc lorz mbu'ziex nyei, jaaix fai zanc ndongc haaix mbuo maaih waac gorngv duqv nyei orqc, mbuo caangh laangh duqv nyei. Fai mangc gaax meih nanv nyaanh mbuoqc nyei benx zuqc m'jangc dorn nor, meih oix zuqc naaic gaax meih nyei auv, horpc zuqc lorz haaix nyungc nzunc baav mbuo mangc mv cuotv fai ninh mbuo gorngv mbuo zuqc muangx nyei. Liuz longc jienv jiex mienh muoz-doic aengx maaih yietc nyungc dongh waac nanv nyaanh mbuoqc mienh mv dungx la'kuqv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei buonc, da'nyeic nyungc oix zuqc mangc, haaix zanc yaac dimv mangc gaax se gorngv auv nanv nyaanh mbuoqc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei m'jangc dorn nyei nyaanh mbuoqc maaih nyaanh nyei fai, camv fai zoqc. Se gorngv mv mingh haaix ndau goux se mv nangc zuqc camv, mv baac mv dungx bun ninh dangx, haaix zanc yaac bun ninh maaih nitv jienv sin. Aav dangh buangh zuqc mbuo yiem biauv fai dangh buangh zuqc kaeqv mienh taux daaih, buangh zuqc ninh mingh wuov naaiv, buangh zuqc ninh mbuo koi cie, cie dorn orqc, cie yienh mbeux fai cie yienh tong fai oix zuqc mingh cui cie yienh fai oix zuqc mingh mbiev cie yienh fai, fai liemh zeih jaang nqaatv fai liemh zeih maaih haaix nyungc sic dongh wuov mbuo qiemx zuqc longc diqv dien wuov, mbuo zuqc bun ninh zanc-zanc maaih jienv yiem jienv wuov mv dangx. Naaiv se nanv nyaanh mbuoqc mienh oix zuqc jangx taux. Mv baac se gorngv jauv go nyei nor, meih oix zuqc jaa jienv bun ninh, jaa jienv bun ninh camv nyei, weic zuqc ndaamv-jauv mbuo mv hiuv gorngv maaih haaix nyungc sic, bun ninh mv zuqc gamh nziex taux ndaamv-jauv maaih haaix nyungc ninh yaac haih jiex duqv mingh nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, mbuo nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh, jangx jienv mv zeiz nanv daaih yietc zungv yie ganh nanv nzengc. Nqox oix hopv diqv dien wuom yaac oix zuqc zaeng buoz. Auv oix longc aax baeqc mbuonv yaac oix zuqc zaeng buoz. Nanv diqv dien nyei ga'naaiv mv horpc zuqc bun ninh nzunc nzunc zaeng buoz zeiz nyei saah. Cuotv liuz gorngv se gorngv mbuo juangc jauv mingh nor, qiemx longc nyei haaix nyungc ga'naaiv baac mbuo ganh oix zuqc maaiz, mv zeiz aengx heuc ninh lom ninh nyei. Mbuo ganh lom aqv, weic zuqc nyaanh mbuo siou zeiz nyei saah. Hnangv naaiv nor mbuo siou nyaanh mbuoqc nyei mienh, mbuo mangc gaax mbuo ziepc zuoqv nyei zoux bun mbuo nyei hmuangv doic nyei fai? Mv dungx kuei mbuo ganh nyei nqox, mv dungx kuei mbuo ganh nyei auv. Mbuo zuqc zorng-mbenc bun ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo. Mv dungx douh mbuo ganh duqv longx, yaac mv dungx jangx taux mienh nyei dorngc. Se gorngv mbuo jangx nor nzunc baav naaic mbuo baac baac njapv, baac baac njaapc ninh mbuo, mv bun ninh mbuo duqv longx, mv bun ninh mbuo duqv nyanc. Se gorngv mbuo nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh bun mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei auv, liemh ngorc liemh ngorc yiem nor, ninh haih yiem duqv mbu'ziex ndaauv, haih yiem duqv mbu'ziex lauv. Se gorngv yiem biauv ninh yaac aav mueiz yaac mv maaih, zoux haaix nyungc yaac buatc zanc, zoux haaix nyungc yaac baac haaix jangx hnangv fu'jueiv nor, oix longc 5 norm 10 norm tengx meih tov. Tov meih za'gengh se mv zeiz zuqc wuov zorqv bun, meih daaih ngopv jienv mingh bun jienv mingh. Hnangv nor zoux, zoux bun ninh mbuo nyeiv, ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Yiem biauv yaac mv siouv, haaix nyungc yaac mv zeiz mbuo nyei buonc. Lorz mbuo lomh nzoih lorz mv baac nzunc baav mbuo nanv nyaanh nyei mienh mbuo haih la'kuqv daaih oix nyungc-nyungc mbuo ganh longc, mbuo ganh siou. Siou zuqc kuatv yaac mv oix bun kuatv nyei. Se gorngv hnangv nor nor, aqc duqv nyei. Mbuo mienh naaic zinh nyaanh mv zeiz gorngv zanv hnangv. Se gorngv kungx zanv liuz njapv hnangv nor, nyaanh ninh daaih mv haih gauh camv liuz mbuo mv maaih nyanc. Nyaanh naaic duqv camv duqv zoqc ninh daaih mv gaux longc lorqc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv deix nor siou, hnangv deix nor longc, hnangv deix nor zoux bun ninh gaux, haih longc duqv horpc wuov nyungc wuov. Mv zeiz gorngv kungx zanv jienv hnangv. Zanv jienv mv dongz yietc dangh nor, horpc zuqc maaih daaih mbienc nyei ga'naaiv mbuo yaac mv maaih. Horpc zuqc duqv nyanc nyei ga'naaiv mbuo yaac mv duqv nyanc. Horpc zuqc duqv mingh nyei dorngx mbuo yaac mv duqv mingh. Horpc zuqc duqv buatc nyei dorngx mbuo yaac mv duqv buatc. Naaiv nor za'naaic benx njapv mi'aqv, mv zeiz zanv mi'aqv. Zanv se, se gorngv mbuo longc duqv mbu'ziex mbuo maaiz mbu'ziex, mbuo mv maaiz daaih guangc wuov nyungc wuov. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv horpc zuqc maaiz fai mv horpc zuqc maaiz, mv zeiz gorngv oix longc ziouc longc oc. Hnangv naaiv nor mbuo nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh aac, meih mbuo jangx jienv oc, meih mbuo nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh, mbuo maaih hnyouv hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zoux longx bun ninh mbuo, zoux hnyouv ndaauv nyei daaix mbuo nyei ziangh biauv nyei mienh oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.